po bosoku, ale. No tośmy się wyprali na jakąś wojnę, no teroski do Afganistanu, już się go co do Afrykanerów, do jakiegoś Czadu też, albo kaj tam jeszcze, już nie miarkuję, kaj my jeszcze nasze wojoki, kaj jeszcze się wykluczył. Wiecie, każdy Polak to zawdy był w życiu wziął i diosecko-wrazicki. Zawdy rył się tam, kaj go żaden nie pytał. To, że chce ten nowy, no już od roku amerykański prezydent zrobić farant z tym, czego nie zbajstlowali do ostatka starej mocy Bush, to ja się nie dziwuję, ale po jakiego pierona my się tam wszystkie Poloki wryli i ciągiem się wlazujemy temu Barackowi Obamie do dupy bez szmirowania i to naisto nie poradza spokopić. Nie poradza spokopić. Maluśki Jarosław Strogi się rył, teroski nasz Donald ze Sikorskim tuplowanie się rył i to blank bez wazeliny, bez jakichkolwiek szmiry. No i przodzi wadzili się o to. Eźli werci się mieć u nos, wiecie, tarcza antyrakietową. A zaś kiedy ten Obama, kiedy pokazał figa z makiem, łozjargali się wszystkie od prawa do lewa i że my musowo chcemy, choby już i do byle coś amerykańskiego nie samuno było, chcemy coś amerykańskiego. Choby to była ino pora wojoku i ze 4 maluśkie rakietki, byle co i to wszystko, choby nam bez ostatnie 100 lat mało jeszcze było wojny. Bez tuż też można musimy tym szablickim firlać i wybijać, choby ten Fredrowski Papkin, czy jak go tam mianowali. Zawdy ci u nas byli takie, które po bosoku, ale we szporniach, we ostrogach, pędalowali wszędy tam, a jakoś ich mniejsza albo srogsza haja się machlowała. Ludzie, pan prezydent, wtedy jeszcze Kwaśniewski, wykludził naszych wojaków do tego Iraku. Jeszcze Polacy nie mieli mi czym bali tym do tego Iraku się zakludzić. Można, tak nikej kejsik, najmniej zaś fliger od ruskich albo od Czechów, kiedy te nasze kasy ślatują i nasze chłopcy będą się tam poradzili zakulać. A i te srogie przedpotopowe amerykańskie Herkulesy też się jakoś ich furgacam u nas nie poradzą. I nie wszystkie sniochwione już sam się do nas przykolwidali, a ten Borok, Klich, już blank się o nich nie wspominał. Bo chcecie jeszcze taki fal, dosyć dawno temu Amerykan geschenkt nam stary schiff. Stary schiff, my go na odstrajch chowali, lajsliby się jeszcze od tego samego Amerykana pora plac patronów do niego i dawaj, Carowski go posyłamy na Hilfa buszowym obcu. To i że cały świat, ten świat, który ma jeszcze wszystkich doma, który ma jeszcze Filip do medykowania, a nie ino śmierciejca, auryguje się i nie chce, co by za niego ino Amerykan rozsądzał. Chce ostać doma. To my zaś Poloki możemy się to łodupa łoszczać, bo my się przecać ino do haje uplący. Przeca ostatnie pora setek lot, zawdy kaj się jako haja metlała, my też tam musieli być, czy nos ktoś pytał, a jeśli nie. No i bardziej to jest łożkliwe samunos na Śląsku. Blazową mnie mieć, to jeden bracik prął się za Poloka, drugi za cudego. Przyszli nas od Poloki, to my już zaś, blank na łopach. I co my z tego mieli? A psięco w Koszycku i gówno na patyku. Bo Ślązoki cięgiem nachytają po zymbolach, a kejnom już ostatniego zymbola wyczasną, umieramy ze poczuciem dobrze spełnionego obowiązku wobec ojczyzny. Tak naisto by od tych szmarów, tych lejtów wszystkich przybywałoby ci no szlachetność. I co my jeszcze bajslujemy krom robienia dziecek, cichtowania gołębi, kanarków, królików, nebo gubików? Ano dur rychtujemy się fest na jakości, oby i cudzo wojna. Irak, Kongo, Afganistan, Czad,
a jeszcze anglickim, amerykańskim wojakom pierom po życiu, nikiej smarkatym synku. Może jako Gruzją jeszcze polecimy za naszym Lechem Srogim. No ale nie tak dawno dociepli naszym wojakom, wiecie, zdziepko zajfy i dali zwola, co było one się chłopcy, chociaż rozmę tydniu we wrzawej wodzie oszpluchtali. I bez Szterowski, jak już do tego Afganistanu się zakulwitali, bez maci nie mógł być nikiej w tym starym wicu. Plazuje na kasarnia dyżurny oficer Wonio krzywi kicholi pytał. Coż tam tak głośliwie capi? Melduje posłusznie, panie Oberleutnant, i że jeden fejdfibel, 4 szeregowych i jeden resztan tak przystelnie capił. Melduje ten dyżurny. Da, osprawił ojciec Mioków.